Tsawra ai nu wa hpung masha ni yawng ngwi pyaw nga u ga, dai ni gaw Jinghpaw Wunpawng Chyum Dat Kasung KDCS a 77 lang la jung yu poi kaba gaw rai nga ai. Kachin myu sha ni a masin salum KDCS hta, sara num n-gun law law hte, sharin ten hping hping, mungkan madang dep, chyum hpaji ni hte mungkan de ta sa wa na matu, mungkan hpaji ginhpan law law ni hpe, chyum sa hpe madung tawn let sharin jahpat ya nga ai, Dat Kasu Jung Kaba langai mung rai nga ai law. Matu garai jaw ai Wunpawng sha ni a, masin salum lawng nang Jinghkaw le ginra rai. Mungkan kaw na masat hkrum ai Chyum jawng tai, ya dai ni ten kaw na Wunpawng sha ni hpaji nang hta kunghpan wa sai, sharin ya sara, sara num ni hku. Ru sai n ginhka ai yawng sa sharin mai, laika myu baw sumhpa hkum ai laika Jinghpaw dai. Wunpawng sha ni a, asak hkra myu mali hkra hte n hkai bum jaw bum a lapra. Kyaw jai yu jai hkawm jai n law ai, lawng nang Jinghkaw le ginra rai. Nawku hpawng lamang hta, tingnyang up hpe Sara Lahtaw Seng Hpung Awng woi awn nna, Rev. Sakhung Sau Shan, Trustee ningbaw KDCS kaw nna, hkalum ga tsun ai hte nawku hpe hpang wa sai. ABC ginjaw hta magam gun nga ai ni, Ginwang ginjaw hta magam gun nga ai ni, buga mung shagu hta magam gun nga ai, sagu rem ni, magam gun, yawng hte hpe mung, wora hkrum na nga ai law. Graduation speaker hpe Hpau Yam Ja Li Awng, M.Div kaw nna, Hope for God Blessing in Our Struggle ngu ai ga baw rai nna. Good morning, everyone. First of all, I would like to thank God for giving me this opportunity. And also, I would like to say thanks to my honorable presidents and all the faculty members of Kachin Theological College and Seminary, and my parents, family members, sponsor, and classmates for their guidance and teachings, for support in prayer to finish this study. The selected scripture text for my preaching is from the book of Genesis, chapter 32, verse 28. Genesis chapter 32, verse 28. You shall no longer be called Jacob, but Israel, because you have struggled with God and with humans and have overcome. Lazing Uru Htoi Saing Ra, BTh kaw na, Working Together with God in the Midst of Our Suffering ngu ai ga baw ni hte htawn tsun n-gun jaw sai hku re. The topic for today's sermon is Working Together with God in the Midst of Our Suffering. Today, when we see and listen around us, in our country, in our Kachin state, and within our community, a lot of people suffer from the ongoing civil war, unstable political and economic situation. The government can give no guarantee for our career, and Tsawsam mungga hpe Reverend Lama Yaw, Mukawng Buga Hpung htawn tsun ai hte. Hpung up sara ni, hpung up sara shara manu nna shingtawng ra. Sara ndai nu ni ta dan la hta rai nga ai. Sara ma shara manu nna shingtawng ra. Hpung up dan shara manu nna shingtawng ra. Hpung tau shara manu nna shingtawng ra. Kadai mung kadai hte seng shingtawng ra. Hpung up she tai na myit, manang wa, maktu jawn jang ai gaw, hpa baw jawn na, manang wa de, galaw ga jawn jang ai le, galaw ga jawn na, 24 bar jawn na, dai wa na, tsaw hkrai tsaw. Hpung up she nga dai sa shingtawng jang gaw, shi galaw na hkang, Karai Kasang tawng la kau na re. Hpung up ni wa hpa shingtawng ra ta? Manang ni n lu ai galaw ai hpung ni hpe mai lu galaw ra ai. Anhte hpung masha ni, manam shagrau matsan mayan jum tatut rai na rai law law, dai gaw manang wa n lu galaw hpe nang lu galaw ra ai. Dai shingtawng ra. Hpung up dan ni, anhte kadai wa makeup hpa baw gade, sen gade dan lu, wan set, sen 50 dan lu hpun ai, ja du daw na ram lu lam ai. Shaloi gaw hpung up dan tai na n ding sai. Dai sa shingtawng ai. Gara hku shingtawng na, tinang a kashu kasha nawku hpung masha ni hpe nang gade ram a ram bang na, dai hpang Yesu hta achyi lu ra, mahkra shingtawng ai ngu hta, jawng ma gaw laika shingtawng jang galu kau ai rai, jawng ma gaw nga nna, laptop shingtawng, iPhone, hpa baw Pro Max myu myu, dai shingtawng, n ra gaw, jawng ma gaw laika shingtawng jang shi tsaw ai, dai majaw gaw ndai rat hta. Ai, woi mung bai lu da ra, woi mung gaw hpa hte bung a ta nga, nshang gaw tsat ai disco hte bung ai. Ndai tsat ai masha dai rai. Dai majaw, woi hpe gaw tsaw mai ram tsaw htum hkra la da ra. Rai timung, na a myit masin gaw, nem mai ram e, Yesu zawn lagaw shing. Dai zawn re masha mungkan hta ra yang n awng dang jang, kadai awng dang na gaw. 2024-2025 jawng lung shaning hta awng pru sai jawng ma ni gaw, Diploma in Early Childhood Care and Development marai 61, Diploma in Computer Application marai 18, Diploma in Education marai 10, Diploma in Business Administration marai 19, Bachelor of Art in English Language Study marai 8, Bachelor of Art in Music marai 12, Bachelor of Church Music marai 1, Licentiate Theology marai 12, Bachelor of Theology marai 65, Master of Arts in Christian Study marai 10, Master of Divinity marai 46, Master of Theology marai 4 rai nna, awng pru sai jawng ma marai 266 kaw nna, Academic Award hpe Hpau Yam Ja Li Awng hte Lazing Uru Chyoi Seng Ra, Judson Educational Award hpe Tangbau Mary Seng Ja, Reverend Lahpai Zau Tu Award hpe Gala Ja Gun, Reverend Doctor Lahtaw Gumse Award hpe Lasang Seng Myu Nan, Reverend Doctor Saga Hkyen Naw Award hpe Pausa Ja Mun Pan, Reverend Doctor Ula Hanson Award KBC hpe Hkauka Gam Awng ni hkam la lu sai. Awng pru sai jawng ma ni hte du sai nu wa hpung masha ni a matu, sara num Htingraw Ja Roi kaw nna hkum tsup akyu hpyi ya sai. Awng pru sai jawng ma ni a matu hkalum ga tsun ai hpe, sara Latau Zau Lat, jawng ma dingsa hpung amu madu. Reverend Nhkum Naw Tawng, Bethela buga hpung kaw nna shaman ai hte nawku hpawng lamang hpe galaw la lu sai. Chyeju ni yin lu ai shani ga sia rai hkoi yang gaw, mayak la amyu kata hta ndai jung e poi lamang hpe galaw byin ai lam hpe tsun dan ya rit. Chyeju kaba sai, dai ni na zawn rai nna, i anhte KBC mu na kyit hkai kaw nna, anhte 74 lang ngu nna, Jinghpaw Wunpawng Chyum Tak Su, jawng yu pra sa du nna, ning rai san, lam, san jahkrup ai lam nga re ai majaw, i danglu daram, i htai na hku re, i nu wa hpung masha ni hpe, i chye na shangun mayu lam hta gaw, dai ni anhte 2024-25 jawng nung shaning hpe, anhte May shata 15 ya kaw na hpang wa hku re, i anhte shawng nnan anhte hpang wa shaloi, garan da chyawm gaw, i 2025, March shata du hkra, anhte i jawng lung na i March shata kaw she jawng yu poi galaw na hku re nga ai, i rai timung, dai ni anhte a mungdaw mungdan makau grup yin hkan e byin nga lam amyu myu, ya gai lam ni, shimlum lam n nga lam ni, ngut ai hpang anhte gun re manu ni, yak hkak ai lam ni, matut mahkai ai lam ni, amyu myu re taw re majaw, i grau na gaw, dai ni anhte Chyum Tak Su gaw jawng ma ni hkying hku na, lung taw jawng ma re majaw, i jawng ma ni grau na, dai ning na laika sharin ai lam hpe i shanhte atsawm sha ngwi kre hkra lu sharin na matu, hpaji daw daw madai hku n re sha, shanhte a mahkra, dai ning awng ging ai jawng ma ni atsawm sha awng la na, matut na shanhte shawng lam de grau na, hpaji bai hpung jat lu na matu mung anhte yaw shada hte, dai ning na anhte jawng nung shaning hpe anhte kadun kau nna, ya October 5 ya shani hta, dai 74 lang ngu na jawng yu poi hpe galaw byin ai lam rai nga ai. Dai re ai majaw, anhte aten kadun kau dat ai rai timung, dai ning tup nna anhte sharin ra ai hpaji ni hpe anhte ngwi kre hkra, grau na aten hpe anhte grau nna, hkyem sa ai hku nna, yawng hkra jawng ma ni mung shanhte lu la ging ai hpaji hpe lu la hkra, anhte yawng hkra, jawm shakut let, dai ni na jawng yu poi hpe anhte galaw byin ai lam rai nga ai, ngu na i tsun yu hku re. Matut nna, 2025-2026 jawng nung shaning de sai nna, jawng ma ni hte jawng ma kanu kawa ni hte shana ra ni nga ai tsun dan ya rit. Chyeju kaba sai, ya anhte Chyum Tak Su hku na ya, ndai 2024-25 jawng nung shaning hpe, ndai October hta anhte shangut la lu sai. Dai gaw anhte a matu awng dang ai lam langai rai sai. Dai hte maren anhte 2025-26 jawng nung shaning hpe mung matut manoi, dingyang hpaw sa wa na re i. Dai hta anhte dai ning gaw anhte jawng nung ten ladaw kadun mat ai hte maren jawng yu poi mung, ndai October rai sai re majaw, du na shaning hta mung jawng ga anhte jau na hpaw sa wa na re. Grau na gaw anhte ndai BTh, M.Div hte anhte BA Liberal Arts Program ni yawng hkra gaw ndai February 12, 2025 hta bai anhte hpang sa wa na re. Dai re majaw anhte jawng ma nnan ni mung anhte ya jawng de ndai shawk shawn ai hkrang ni mai bang sai re. December n htum shi yang, anhte jawng ma nnan ni a shawk shawn ai form ni hkrang ni hpe anhte jawng de shadu ya rit. Ngut ai hpang anhte jawng shang san poi hpe gaw, ndai January 28 hta anhte san wa na re. Ngut ai hpang February 12 hta, 2025 hta anhte jawng nung shaning nnan hpe anhte hpang sa wa na rai nga ai. Dai hte maren anhte dai ning anhte n lu hpaw byin ai, M.Min, B.Min, M.Th, D.Min jawng ma nnan ni hpe mung anhte 2025 de hkap la sa wa na re i. Dai majaw anhte 2025-26 jawng nung shaning hpe mung aten dep, anhte bai hpaw sa wa na re majaw i, anhte jawng ma shayi shadang sha ni kanu kawa ni yawng mung i, ya anhte jawng dat ai gaw shata masum mali ram rai nga ai. Ndai ngut ai hte anhte jawng bai hpaw sa wa na re majaw, ndai a matu ma yawng hkra, shajin let, anhte jawng ma nnan ni hpe mung anhte hkap taw la nga lam hpe i tsun yu hku re. Chyeju kaba sai, ya anhte Jinghpaw Wunpawng Chyum Tak Su hku na gaw, ya dai ni anhte ramma shayi shadang sha ni, anhte amyu ru sai n ging hka ai, nawku hpung n ging hka ai, anhte yawng hpe hkap la let, anhte chyum hpaji, mungkan hpaji hte kambau hpaji ni hpe anhte sharin achyin ya nga ai. Dai hta anhte chyum hpaji hta gaw, anhte BTh, M.Div, M.Min, B.Min, MACS, MTh hte D.Min, ndai program ni hpe anhte ya anhte sharin achyin ya nga re ai. Dai hte maren anhte liberal arts program de mung, BA Music, English, ndai Food Science, Education, ndai ni hpe sharin ya nga ai, Computer Diploma, Business, ndai Diploma, Community Development Diploma ni hpe mung anhte sharin ya nga ai. Dai hte maren anhte vocational hku na gaw anhte Korea language sharin ai hte, ndai painting de electrical installation e ndai hpe mung sharin ya nga ai. Dai ni anhte Chyum Tak Su gaw grau nna anhte Tak Su kaba langai byin hkra anhte matut na shakut nga hku re. Dai majaw anhte hpaji masing ni hpe gaw grau nna anhte ndai bachelor madang, master madang, doctor madang du hkra anhte i matut manoi sharin ya lu hkra, shakut nga hku re. Dai ning na anhte jawng lung shaning hta gaw anhte MA Music hte MA Education Management hte seng ai program nnan ni hpe mung anhte nnan hpang nga sai hku re. Dai majaw grau nna ya anhte buga ginra hta ra kadawn nga ai mungkan hpaji ni hpe mung anhte grau nna sharin ya lu hkra anhte shakut nga ai. Dai majaw anhte Chyum Daik Su hta kung kyang ai hpaji ninghkring ni hpe ma ra kadawn nga ai. Ndai hta ma shang lawm nna, yawng hpe ma ga saw mayu ai. Dai hte maren anhte ramma shayi shadang sha ni mung grau nna anhte Chyum Daik Su hta sa du sharin hkaja lat ai anhte a jawng a rajat kadu kaba lam hta i yawng hkra shang lawm na du ma i ga saw lajin dat ai lam hpe tsun mayu hku re. Yu n-gun jaw la nga ai Wunpawng myu sha ni yawng hpe grai chyeju kaba sai, hpang garai yawng hpe shaman ya nga u ga, yawng hpe grai chyeju kaba sai.